latda manipud na udi taa panagkita nasurog nga dua at aweng itan naawan ka dito'y arpa impagarup ko amain ilo malipatan samit ni ayat ta nga magtultuloy panagkaburibo sa sikalat ta adda dito'y puso jag maawatan luapay adiag sarden panagsangit kang panagwa day to'y puso hapay nga taan nagkasakit pa'y laeng ugyag ko diin ta panagin na tayo malipatan ka ngemawan man laeng dungo kada ito'y di man itinagbalik maamiris ko'y tantik kinapatek mo di kang tupulos may sukat day ka di kinapuno uray no anyat aramidek at dagang tulatan dito'y puso kusal dato'y biyag ko ulit-ulit dek tinagpanangamin asikapay laeng tipat pateg ko aglabas man ti mano at tawen into agbalbaliw day to'y riknas ubiyag day to'y biyag ko yang maawatan luapay adiag sarteng panagsangit kem panagwa day to'y puso hapay nga taan nagkasagsagit pa'y laeng